E World Tourism Organization tin un otro un pensamento y un otro bista di esaki. Segun nan pensamento, di bita djis na un ehempel, nan no ta, nan ta considera un turista crucero, nos tin turista crucero, nan ta considera un bishitante, nan no ta yam'e un turista paso e no ta keda un anochi Aruba. Anto nos ta considera e turista, nos tin semper un turista crucero, nos ta midi cuanto placa e ta gasta den nos economia, anto nan ta mira diferente. Anto esaki ta con cu nan kier integra esey, no kiermen cu turista no ta contribui na nos economia, na nos GDP, sino nan tin otro forma di midi loke nos ta midi semper na Aruba. Anto, p'esey ta basta importante pa tur organisacion aki traha hunto, anto yega na un set di data cu nos por usa como pais. Den comparacion, si bo compara Aruba cu otro economia den otro pais na mundo, si ta 20%, mes cu nan ta bisa ta un di e paisnan cu ta mas dependiente di turismo den comparacion cu tur otro pais. Turismo ta contribui enormemente na nos economia, na nos GDP, ta emplea directamente mas di 16 mil persona den industria, den sector. P'esey ayera tambe nos a lansa e campaña Ami ta Turismo, asina motiva, incentiva ainda bin traha den turismo, cu den turismo bo tin un carera si bo cuminsa abou mes, si bo tin e compromiso, si bo ta un persona responsabel, si bo kier sigui curso, training, bo lo sa di crece un dia, por ta bo ta bira un general manager mes den un hotel.